Samoa o le atu nu o si Feagaiga ma le atua. Tuina i le atua o le Feagaiga ma Samoa. Le tai ao lava lea sa einai o le leo le langa i le fale o le whaolotanga. I te tonu o le fale o manu. Samoa e le taumate lo whaolotanga i le atua. Awa o Yesu Keriso. O le atoanga o le Feagaiga ma oe Samoa le atunu pele. O le melea Samoa le atunu ue. E moni, tātou te watu luma ma le ato toa o i tātou. Aia i Manatua Samoa. O oe o le atunu o le Feagaiga. Sa talia ilangi le ao lo malo. Le melea o Maia. Tatou Tapua'i atu i le atua. Le Tuavao. Wai se malosi tusa ma oe le li ie. O lo wha maoni foi. E si o ai i a te oe. O oe lava. E te pule i le wha maualunga o le sami. A so ana peau. O oe lava e lao lao ai. Te talo le nganga pa ia. Whaftai le tualo mātou ta māpa ia. Wau lia mai e lo no o malau whanau le nei lava i tula. Le whanau na e moimiti le li ia i a te i latou. Le whanau o le nuanua lo mātou ta mau Feagaiga. Le li ia mātou te wala au i la au fio. I le nganga pa ia man mamalu la au fio. A fio mai. Whapa ia ma wha manuia. Ia te i mātou umalava i le nei Sauniga. I le suafo o Yesu Keriso. O lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Amene. Tatou vivi atu i le atua i le pese o Saunia. Oh,
Fatua tuanga fa apostolo. Ngangana fa Samoa man ngangana fa Peritania. Ua o fatua tua ile tua le tama. Ole eona le malosi umalava. Ole na faya le tangat manalo langi. O fatua tua ile ibiso lota to tasi o lo tatou wali. Ole na fa nau ele nganga pa ia. Na fa nau Maia Maria le Tapua'i. Ole na pua ngā tia i le pule a pontio Pilato. Sa fa sa tauroina. Sa maliu. Sa tanumia. No o ifo i se oli. Ole aso tolu na toe tu mai ai na ie uoti. Na hawhiu ae le langi. Olo wanofo o ia i le tu tāmatau o le atua le tamā. Ole e ona le malosi umalava. Ole a toe a fio mai o ia e whaamasino i e ola a toa mai e uoti. Ua o whatua tua i lea nganga pa ia. O whatua tua i e ka le sia pa ia e au fiaina uma. Ile mare mafutanga le au pa ia. Mare wha mangalo ina o ansala. Mare toi o le mai o le tino o le tangata. Ile mare ola e Tuavao. Amene. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteousness. You declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou taro sanga, o le amolia le le wharitua, soli ulare sua. Tatou ifo matsalo le atua le nei tū la. Le atua lo mātou ta māsiri ese. O mātou posa mai le nei tū la. Whaafo i atu lo mātou wanganga whawhetai. Whaafo i atu le vi inga. Ma le whaamanu i lau o fio. Ono le tele ma nau tai o lo lofa ma lo wanga le whai pia mo i mātou. Le aso ma le aso. O la wafio na whaia i mātou lo whātou sa paia, o la wafio na whaia le langi ma le lalolangi, o la wafio e o le mana ma le marosi umalava. O la wafio ua tumu le siri ese i lo wanga le lei whai pia mo i mātou. Ui lava ono i mātou o sa whāna ua tumu i le o ese so o ma la wafio. Ai ua e le tau i masui mo i mātou. Wa e sanga lofa fua mai ai mātou le aso ma le aso. Mātou se whaaftai la ua fio.
Ono le musumusu ina pea I mātou e lo wanganga pa ia. Mātou se whaafetai ono o lau tusi pa ia. Na e fōa I mai mātou se Faitau ai. Ina o a Omaia I mātou e tatau mau wala ia so uma. Mātou se whaafetai le ea wa e fōa I mai mātou se mana vai nei le aso ma le aso. Mātou se whaafetai Iau whaamanuianga o re e saatia mai pea mo si o mātou ne e kāresia. Ia mai mātou lava. Whaafetai lo mātou ta mā, lo wanga le lei whai pea mo I mātou. O le whaafetai siri lo mātou ta mā pa ia. Ono o lo waro pelo Yesu Keriso. Na e fōa e mai e maliu matou e tū. Ina ia ola, ma māngaro I mātou lau whānau. O lea e ala e a tatau ai lava. O na mātou whaatou e se atu pea I a te oi. O na ua tele anga sala o whaia pea lava I lea aso ma lea aso. Wha māngalo mai mātou lo mātou ta mā. O na ua anga sala I mātou le tele o taimi. Ua mātou le wha maoni I tofi matiute. Ua mātou ngā rurua I te tono lau Feagaiga ma lau ngā ruenga. Mātou le wha maoni I te tono mātou ainga. Le vāo I mātou mo mātou taito o lua, vāo I mātou mā mātou whānau. Whapena fo I te tono mātou whalewhai ngā ruenga no mātou ta mā. O tele no mātou le wha maoni, tofi matiuse, mātou te ngā rurue ai. Whamangalo mai mātou lo mātou tusi lima, lo mātou manatu wha apito, lo mātou lelo so wha mangalo, nisi o I tamai mawhai mātou mo mātou fili. Mata whamangalo mai mātou, lo mātou lea rolofa, I nisi o mātou uso a tangata. Ia avea ia le tau tāua o lau ale pele lo mātou ta māpa ia. E fufuru e seina I o mātou leanga uma I o luma. Ia e fōa e mai ai mātou lo mātou lo so salamo. Ina ia mātou furi tua e se ai, ma leanga uma o lo mātou whaia I le aso ma le aso. Pangare lo mātou ta mā. Tele mea mātou te mana na o ai. Mātou te tuina atu I o ruma lo mātou ta mā. Alo whangia sia mātou e kāresia. O le si ufafonga o le taia o fō. Fōa I mai le mālo se le tino o le poto mawhauwhau. Ina ia whai ai lau Feagaiga ma lau ngā ruenga. Ono lo lava vi inga. E leo I mātou lo mātou ta mā. Lo whangia mātou whānau, ma ainga, ma wō, mai ua māsani. Alo whangia I lātou. Man sofa apitoa fo inisi o lo o mamai te tonu whale mai, ma te tonu o lātou ainga, ma I lātou o lo o maua I mai tū ngā ore nei o langa. Anga le leila ua fia mo I lātou tamā, fua I le ola malmaro si le tino I ate I lātou. Ia lo whangia Manatu fo I si o mātou wa tunu I Samoa, Samoa I sasae, ma Samoa I Faasifo. Ia e alofa ia whaamanuia atu I ate I lātou, whaamanuia atu I tai, o maro uma e lua, whaamanuia ngai o mātou, si o mātou wa tunu I Samoa, I tangata uma. Anga leila o fiole nei asa lo mātou tamā. Ia lo whangia ia whaiwhea ia Samuelu, o le a ia launga ina lau upu, sa talo ia I lau wafio. Ia e anga le lei lau wafio mo ia. Whesosoani moi ia I tātou uma, o le a whaafofonga ma whaalongolongo mai le upu. Ia maua se ai, po o se mea o ngā, e nei aso mo I mātou uma. Le tatalo le lo mātou tamā, a so ma le anonoa I o mea wa I sila fia, e ala mai so mātou manuia. Sua fo Yesu, ua ole ma wala au atu ai. Amene. Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga.
Faitau o Fionga Paia le Atua. Ngana fa Peritania, Mangana fa Samoa. Reading of God's Word in English dialect and Samoan dialect. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. From the Old Testament, the book of Genesis, chapter 9. We are going to read, responsibly reading from verse 8 to verse 17. From the Old Testament, the book of Genesis, chapter 9, we are going to read, responsibly reading from verse 8 to verse 17. Let us hear the word of God. Then God said to Noah and to his sons with him, As for me, I am establishing my covenant with you and your descendants after you. And with every living creature that is with you, the birds, the domestic animals, and every animal of the earth with you, as many as came out of the ark. I establish my covenant with you, that never again shall all flesh be cut off by the waters of a flood, and never again shall there be a flood to destroy the earth. God said, "This is the sign of the covenant that I make between me and you and every living creature that is with you for all future generations. I have set my bow in the clouds, and it shall be a sign of a covenant between me and the earth. When I bring clouds over the earth, and the power is seen in the clouds, I will remember my covenant that is between me and you and every living creature of all flesh. And the waters shall never again become a flood to destroy all flesh. When the power is in the clouds, I will see it and remember the everlasting covenant between God and every living creature of all flesh that is on the earth." And verse 17, God said to Noah, "This is the sign of covenant that I have established between me and all flesh that is on earth." Faitau o a Fionga Paia le Atua i ngana fa Samoa. Mai le Feagaiga Tuai. Tusi Kenese rona Matafeo. O le ao Tatou na Faitau Feagaiga wa iai mai le fai upo valu. Sa ia whapau mai le fai upo se folu marifetu. Mai le Feagaiga Tuai. Tusi Kenese rona Matafeo. O le ao Tatou na Faitau Feagaiga wa iai mai le fai upo valu. Sa ia whapau mai le fai upo se folu marifetu. O a Fionga Paia le Atua. Wa fetala ia tu fo i le Atua ia noa. Maona tali i whātas Maia, o lo whape atu. Tapua'i, o au o te whātu mauina lau Feagaiga Autu. Ma Autu whanau pe ama mai Autu. A toa fo i mamea o la uma o ia te outou, o manu whelelei, o manu vai whawhanua, ma manu o le vau uma o ia te outou, o mea uma o au whafo i le vaa. E o I manu uma o le lalulangi. O te whātu mauina lava lau Feagaiga Autu. E le toi whaamatia lava mea o la uma I le vai o se lolo. E le ai fo I se toi lolo e whaamatia ai le laulangi. Ua whetala i atu fo I le Atua, o le whailonga le nei o le Feagaiga, o te whaia ma outou, a toa ma mea o la uma o ia te outou. E Autu pulanga lava. Ua Autu ina lau nua I le au, e whai longa o le Feagaiga o le lalulangi ma. A o whaamaru maluina ifo le lalulangi I le au, ma ua iloa le nua I le au. Ona o Manatua lea o lau Feagaiga ua o sia ma outou, ma mea ola ese umalava. E le toi a vea le vai malolo e wha umatia ai mea ola uma. E iai fo I le nua I le au, o te vai fo I iai, e Manatu ai le Feagaiga e whaabavau o sia e au, o le Atua,
Ma mea ola ese umalava o I le lalolangi. Ma le whai upe se fulu ma le fitu. O fetala I atu le atua I anoa. O le whai longa o le fei o le feagaiga o whaatuma wina e au ma mea ola uma o I le lalolangi. Whamanu e mai o le tua I le Faitau wina o ana awhionga pa ia. Maia tu maupe lava o lona vi inga e whaavavau lava. Amene. Feagaiga. E ese fai le mata ngō fia o le nei tū o le vaenga. I le tū whaalenganga. A iai fai le tū o le tūlanga o le fia. E iai o feagaiga. Wa te atu le aso. Sa whatasi ai le toa Samoa I lana whaanga tama. Tatou mai tau wina ai le taalo whatini tau sala. Le sa ili malo. Tau wivi male filinga. E mani lava o manu malo au se talia I leipu. A o oe toa Samoa. Ua e manu malo I fatu o le lalolangi atoa. O le feagaiga lenā ua osia ma le atua. Ua e malolo whaatamani. Ua e malolo whaafeagaiga. Ona o lou talitonu ma lou alofa I le atua. Fe mai lau mo li mautoa Samoa upu nei. Na o tau tā alo lava I le tūlanga o le tālonga e Tapua'i I le atua I vau au lua. Moni ma whamaoni. Ona foi o le atua e le whaitu au. E le alofa whapito. Ai tuu pe lava o lana whanau, ona o le whanau o feagaiga. E whaailoa o lato tāleni māngwa. Toa Samoa, mā lo tau o le whaifa. Wa ea mare manuia. O le langi, wa pati patia, ono la o tau tālonga whiringa ma ausitalia. Ai o le matua o le soe whapea, o le feagaiga Felanulanua'i. O le feagaiga Felanulanua'i. Whai pas fuma le ono e whapea, e ai fo I le nuanua I le au, o te vaai fo I ai, e Manatu ai le feagaiga e whaavavau. Ua o sia e au o le tua, ma mea o le ese umalava o I le lalolangi. Na fo ina e le atua o le lalolangi atoa. Ai pule fai lava le atua pe a whairo na whina ngalo e tafi ese o mea ona I whaia. Po lea fo I le matango fia o ana ngā luenga, a whina ngalo ma lia lava le atua e ave ese. E ave ese lava e le atua. Pe wa tātou whaalongo iai I le tala o le ni asu. I le whaafisoa I le atua manoa. I le wha mausali ina ma le wha maoti ina o le nei whengainga. Mua lava sila mai le atua le langi. Matua wha le tonu lava tangata I le lalolangi. Ai wana o noa lava na wha maoni ma tali tonu ma le leo na savali ma le atua. Oso ai rori whina ngalo o le atua. E sili pe au ave ese mai o le leanga, ai whaamanuia I le o lo savali ma le whaamaoni I atea. Na umai ai e le atua o le lolo, ma ave ese umai o me leanga sa tupu li lalolangi. Ai la vea I mai ai na o noa malona ainga. Le ainga la le o le ainga o le fuafuanga, o le whengainga le atua. O le ainga fo I lea na whai ai e le atua o le nei, mo tu wai o le nua I lunga o le langi. Le taimi lava e tō mai ai wanga. Tātou te vaaia lava le nua. O le whai longa le nā le atua I anoa, o te le toi wha umatia, pe ta whea ese le lalolangi le nei. Isa lolo. O le whiriwhiringa le atua. I le vaaina loto le atua I le alofa I le tagata e whaamaoni. Le au ngā tupulanga lea ma I anoa malana whanau, le to tupu mai ai le toa telo I tātou I asa nei.
Ona o i tātou o re whānau o Feagaiga. O i tātou o re whānau e Felanulanua'i le Feagaiga le Atua. Ua le ngata le se ese o tāleni o anga waa. A o le ola tupu a e fo'i o re tangata. Malona whaasina manga. A te talo le ta māma le tinau Samoa. E te talo ma le tutulu o le mata. Pau lava le mea mana o ieri tina ma le tama, ia wha manuia le whanau, ma lana whanau, wa whananau mai a te ilao. Sa whapena fo noa. Te talo i le atua ia wha manuia, i lana whanau. Ai tali le atua noa, ma whanau e whananau mai i lau whanau. Se alofa ina tele. Ai atu tulu pe lava le matua Samoa, i le alofa i le atua. Fe mai osi lava e ta māma le tina. So se a inga se Feagaiga ma le atua. Po se fasi ulu, po se fasi talo. Fe mai e teu ina ia whawhanga ai o le tamaititi. E ta talo le tina ia whaamanuia alo le tino. E susu ai lan tama. Te talo le tama ia manuia o lona afu i le ele. Ina ia ola ma ai o lana whana. Mane manatu toi ino Samoa. O nana hae mai ai o Samoa o le atu nuu whai Feagaiga. E mativa. Ao mea umalava sa lato maua i o lato lima. Na whai lea ma Feagaiga tu ina atu i le tua. Samoa, lele iai lau talo mua. Na o oe lava le atu nuu o le lalolangi e lua ia Israelu. I le wha manatu ino o Feagaiga o Feagaiga tuai. Te whiu lava e te alu se tasi atu nuu. Na o Samoa lava i aila na talo mua. Ma tiva le tō tele o atu nuu le tango lima aisea. Ona fo i la tō tele o whaia le Feagaiga na tuina mai e le tua. A o oe o le tamai titi, o le tene titi, o le tamama le tina. O le whanau o le Feagaiga. O oe o le nua. E Felanulanua'i i lo wola. E te alofa atu. Fe soani, te talo, a poti a fesi, sa vali whaatasi, i loara pua ngāmu whaingta. Ai atu tulu fo i laro i mata o nei o tātou tua a. Mana tua aso nei. Whamai o aso nei ua leanga le lalolangi. Whamai Samoa, e moni. Ai a tātou tu tūwhaatasi i le tua, i le whaatua tua. Tātou te maua o le merele. O se o langa e tau wivi. Ai o le tu ina mai fo i le tua o le nei Feagaiga. Ina i ei loai e tātou le whanau. O lo so i fua pe lava lo tātou ta mai le langi. O whaai loa mai ate i tātou lo nā lofa. A e leo le tō whā i le finangalo le tō ina Samoa. Ma le lo matua whai mai. O te pesa i le pesa tā vita. Ua whaua i mai e le tua i a te au. Ta maiti o le Feagaiga. Le whanau le o lo tā ua hina le tua. O na tausi lea e le mātua Samoa. Matua le tamaititi o le Feagaiga. Whaatonu ma o ao. Ave le Feagaiga i le tua. Are i tātou i aso nei. Ua mawhai eo na tātou ulu whale atu i whale o Feagaiga. Ua le nā o whale sā. A o whale o ainga i pele i le tua. Ua whaasoa i ai o le whasi ulu. Ma le whasi talo. A o se miti mafufo i po se koko Samoa i le suka. A whi mai le mori maua tō i ina o Samoa. Ua lava lea. E ui ina mativa le Feagaiga i mamori i le tua. A whi mai e oli lava le tua ona. E sila le tua le loto.
ai le o lima na palapala ai i le taulanga. O lo tātou o langa fou na au kerisiano. Nā mata mai i se mea whaatau wā. Ma tātou i loa atu ai le ata mai o fuafuanga a le tua i lo tātou ni ona. Ele i te whaia i le tua le nei nua. Na mori lava le nua i fuafuanga fo i le tua i lo na alofa ma le alofa muti vale. Mai wa ia fetalai ma o ia tu watu le nua i le vā o le vāne manimo ma le langi. Ina ia i loa tu ai e Samoa le nua lea o loo wala lea Faitau langa i le tu. Na folo fai launga papoto Samoa wha matala lan ma le nua e whaapea. Mai o le lanu mumu. E whaatusa i le saunga le mu o le whaolotanga, o le whaamamaina o tātou wangasala, mai i le toto Yesu Keriso. Fe mai le lato mori mau. A o no tia i tātou i angasala, le toto lava le na tafe mai i Kalevaria. Ma tala ai fili o le oti mai o tātou lima. Fe mai o le lanu moli. E whaatusa lea i le toma anga po sesio manga le tua. I le tangata soifua Maia. Fe mai e te malo loa tu ia te ia e te mauai o le Saratonga. O ana upu foi e malo lo ai. Mai puapo ngā mwhainta. Lea wa tala noa le toi ina Samoa i te tonu i le vaai i le nganga. Fe mai e whautua pe lava le toi ina i le whanau. Ai apoapoa i o le tina ma whaalongolongo. Le lanu sama. O le lanu le o le sao ma le amio tonu. Ma le amio le lei. Fe mai e nuti mamamoina le loto o le o Salamo. Pe anga lua i te tonu i folanga mai i le tua e ala i lana whanau. Le lanu mea mata po le lanu lau ava. O le lanu leo o le wha moenga. Ua au mai le folanga le atua i a te tātou, mo se amatanga fau. Samoa, aso umalava i fau wailo amatanga, ai se a. Fe mai ono o le atua e wha a fau i loa nganga i aso umalava o lo wola. Ai sili ia Yesu Keriso e whaava. Le nanu moana fe mai u whatu seina lea o le upamoni. O le upamoni nea lea tua o lo tai iai i tātou i le ngang pa ia i le moni ma le whamaoni ia Yesu Keriso. Le nanu veo le. Tutulu loalo i mata o mātua sa mo whapea. Yesu e. Wa o wala i lo lanu. Le lanu le nā Yesu. Na maliwa i lungo o le sātau. Le lanu vio lele wa vailua ina wa mawhai ai e tātou o na whātau nuina o le Feagaiga Manatu. Ai o le nua siri lava o le Feagaiga o Yesu Keriso. O ia wa atoa i ai le fatu atoa o le tua. Ina ia atoa le alofa o le tua ia te oema. O ana forfolanga mana uputuia. Ina ia tātou savalia i le alofa ma le anga le lei. Ai o e Manatua nei o tātou tua ai Samoa. O e sele lātou fia su ia solo i so se lanu. Ai a fesili ai le tau le tali fai mai. E maneia ia. E Manatua i pe lava Feagaiga. E o mai iaso nei. Lea la ua tātou i loa i. Lea la tonu lea o le ia solo sa moa malona lanu. Lanu o Feagaiga. E ei taimi tātou te le whaalongo ai i le tua. E taimi tātou te mumusu i ai i lona alofa.
ai ngalo ia te tatou. Tafu lava i tatou malanu. O lanu umole nua o ia te oe. Whamai o le lanu e te tatalo mo se tasi o lo fie maua se wha moi moi. Tatalo mo se tasi o lo puapua ngā. Le lanu moana whamai tatalo i se tasi ia maua le pomoni. Mai la tau o lo mamai. La tau o lo fie maua se mapusanga. A colorful covenant. The verse 16 says, when the bow is in the clouds, I will see it and remember the everlasting covenant between God and every living creature of all flesh that is on the earth. See, God created everything, and He can destroy everything that He created. But perhaps God only took away some and left the rest of His creation to regenerate the population of this earth. After the event of the flood, as we know, God decided to make this covenant permanent with Noah and his family. Every single life was on the ark. It related to this message today. And that was our way into this life that we're living in, is the life of obedience and the walk of righteousness. Yes, Samoa fought their hearts out. Of course, Australia took the cup of the world. But Samoa wins the soul of the whole world. Bringing everybody together with them words was this way. We play to see how it goes, but God was between us. How proud we are, Samoans, to hear our own children talks about not Samoa on our side, but Samoa is between two teams. So that every time that you see the rainbow appears on the world, the bounds of the heavens and earth, remember you are one of the covenants. You are a mighty daughter, sons, family of God that is already blessed in this covenant of God. But it's time for us to put all these colors into us. Do not let the enemy take away from you, because Moses says we are his descendants and will be the last one forever. Rainbow is a sign of promise, but God's grace remains the same. Even though our new lives we deal with so many ups and downs, but God himself says, I am with you. I'm the God of covenants. Will never leave you, never forsake you. Near and far. Just want to remind you that you are so important in this walk of life. Despite the fact that whatever you do in your life, there is time to turn around, and God's still speaking to you. Don't give up. Life is precious. Don't let it go to waste, because God loves you. See, we're our full family here and around the world. May God bless you all in the name of Jesus. Amen. May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ, the one who calls you to Ifoga, the full family. He's mighty, and he will do it in Jesus' name. So for my enemy. Tatou vivi atu I le tuai le pese o Sauniga.
whionga ia sangala. Ia o le tia kono, tai. Ia o ia lea o le angafa ma le tatou upu whaafi. Tai o le ni aso. Whionga tia kono. Ua whaafafonga le atua. I le tō matauina o lona finangalo ma mori mai. Ia e pei o na Sauniga ia sunga i le Feagaiga ia Samuelu Matafeo. Ia e na te whaaleuina ma taitai le Sauniga. Ale ala leo si ufafonga o le tai au fou. Mai ia ile Manatu. O le ua tofi tofa. E le anganga fetalai o le atua. Lana fe au fola o le nei foi Tapua'i ngā fiafi. Mai mātou te tatalo foi. O ia lava lea e na te avatu au mai. Mana wha ulu ta folau foi. I o tau finangalo ma o Tatou loto. Se fatu o le fe au taua e pei o na tō matauina ma folaina i le nei aso. A o le i whaia sa mātou upu whai u na o le Sauniga pa ia. E mamoli atu le anganga whaafitai e tau latu i le si ufafonga o le tai au fou. Tai te inga le sunga i le lia wao. Soani. Tui le epa whaafitai sua, li o sua. Hai tainane le kalesia. Whapotputonga Kerusiano. Samoa. UCC. I le ai o Long Beach i California nei. I le kalesia ma le au whaipese mamalu sa langi ina vi o le atua o le nei Sauniga. O le ekalesia whapotputonga Kerusiano i New Zealand. I le ai o Porilua. I le taitainga le sunga i le Faitau. Ia nove vai la au. Ma le au whaipese mamalu. O le Feau o le nei aso. E Felanulanua'i. Le Feagaiga le atua. A o le saotele o le au whaipese. Ua a safo ina le nei aso ma le Feau momoli i le atunu whaafonga. Whaafetai tele. Tauia ina ianga le leile atua i le whaafonga le atunu i so se tafa o mawhai o nao o iai. Le u leo tau le langona o le au nanga si ufonga o le tai au fou. A o le Feau na fola ina. O le mea lea e whai ai fo ilo u leo whaatau waa e whai mafonga tau mamoli, tai te whono ma le kalesia, mamoli atu le anganga whaafitai i lau sunga i whi Feau Matafeo. O na o le whaau au ina pea o tiute, e ala i le wala au mai le li i Feau fola. Alofangia i le atua matu mauatu i nā lana mau, ina ia maua ai pea le anganga a wale atua malona finangalo maua le malosi i tiute wala au ina Feagai. Manuia lau sunga i le wao, mei se fo i o le au lotu, tape natu i fuafuanga ma wha moe uma o na wha ta oto i luma. A o Tatou talia le pule halofa e ala i se tai au malama e finangalo ai le atua. A e ala na whai Feau filifilia. Tauia ina ia alofa le atua moli o i ai le ola ma loutou soifua ma so mātou fo i tai au i wha moe nga uma. Feau ori nei aso, tauia ina ia foi i le atua le vi inga e sili ma le vi inga e whaavavau. O la mātou tala lea, ia manu ia tele tiute ma Feau ori nei aso sa moa Feagai. Ai mā lolo ina atu le leo le ti akono, soifua o no ke riso. O leo tātou ana whai u le talo. Le tualo mātou ta māpa ia. O mai anei le ngā luenga lau whanau.
Ai mātou te wala au I rāwa whio lo mātou ta mapa ia. Manatua pe lava I mātou I le langi I le Feagaiga o Bosia. Ao mātou sāwa vali le tua I le ni lava I tūlā. O nei mātai au. Whātasi mai oe lo mātou wali ie. Whāwhitai lo whamanuia mai. Whāpaia ma le whamanuia. I le suafa o Iesu Keriso mātou te tā pe ai. Amene.